Donc, quoi, tiens. អង្គជំរាបជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសម្រាប់ការនៅរសៀលថ្ងៃនេះនៅថ្ងៃប្រហោះនៅថ្ងៃសុខអង្គជំរាះនឹងធ្វើសម្រាប់ការស្ដាប់នៅសេចក្តីថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាតិនកម្មដែលដើមម្ដងរដ្ឋប្រនីមួយចំនួនបានទទួលរងនៅក្នុងអំឡុងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហើយត្រូវបានអង្គជំរាះកំណត់ធ្វើសម្រាប់ការដើម្បីស្ដាប់នៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ពួកគាត់ ហើយដើមម្ដងរដ្ឋនីនឹងដែលនឹងថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពភាសនកម្មដែលខ្លួនអះអាងថាបានទទួល រងនៅរុស្ស៊ីនេះចំនួន2រូបគឺមួយដែលមានរហស្សនាម P TC CP 982ហើយដើមម្ដងរដ្ឋនីដែលនឹងមកថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាធនកម្មមុនគេនៅរុស្ស៊ីនេះគឺដើមម្ដងរដ្ឋនីដែលមានរហស្សនាម P TC CP 982ជាបន្តទៅនេះបង្កប់ឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញដើមម្ដងរដ្ឋនីដែលមានរហស្សនាមដូចនេះចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់លិខិតមកកាន់កន្លែងថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកវេទនានៅក្នុងបន្ទប់សម្ណាការ សួស្តីលោកស្រីដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីតើលោកស្រីឈ្មោះអីចាស់នាងខ្ញុំឈ្មោះតាក់សាន់នៅស្រុកគិរីវងខេត្តតាកែវអរគុណហើយលោកស្រីកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកស្រីចាំដែរឬទេ Dạ, nhóm ở trăm phong, nhóm mình chơi hạt to ở trăm ngày phong. Cho sập thằng ngày, đồ hồ đó sinh năm lý tài lục, sau đây mình là dụ bà mang sinh năm hơi. Cảm ơn toàn xoay tốp lúc sau đấy, chăm các bà mạc rôn, các bà mạc rôn bọt bạc ca, đây ai phương từ nhà, phương cả hôm dần đấy. Nhóm học sập bên chân nằm. Ồ, con hãy lúc xảy nơi phùm na khôm na đấy, nơi sọc kỳ vùng khai tạc kèo, nơi phùm ấy khôm ấy sập ngày ní. Nào khôm xóm sọc kỳ vùng khai tạc kèo. Lúc xảy bà có một bộ thuốc ấy đấy sập ngày. ກໍມາຕອນຖ້ອຍຕອບອັດແມ່ນຖືອີ່ຫ້າງແນງຂ້ອຍນົາຕະແຕສັບថ្ងៃລະງ່າຍໂຮອໍຮໍອີ່ຈັ່ງລູກໂດຈັ່ງໂຕ
តើឪពុកម្ដាយបង្កើតរបស់លោកស្រីគាត់ឈ្មោះអី? មើឪពុកម្ដាយខ្ញុំឈ្មោះ លឹមសេង ឪពុករបស់លោកស្រីគាត់ឈ្មោះអី? មូតា តកូលគាត់អីដែរតានោះ? កូលគាត់ឈ្មោះលឹម ចុះម្ដាយរបស់លោកស្រីគាត់ឈ្មោះអី? ឈ្មោះសេង តកូលរបស់ម្ដាយគាត់ឈ្មោះអី? តកូលគាត់អូឈ្មោះលឹម លោកស្រីមានប្តីដែរឬទេសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ? ចានាងខ្ញុំអត់ប្តីទេរងាយ លោកស្រីមានកូនប៉ុន្មាននាក់? សប្តាហ៍ថ្ងៃកូនខ្ញុំមាន 4 នាក់ សូមសួរទៅលោកស្រីបុគ្គលិកអង្គការ TPO តើលោកស្រីឈ្មោះអី? ចា៎នាងខ្ញុំឈ្មោះឆៃម៉ារីដែត គឺជាបុគ្គលិករបស់អង្គការ TPO ផ្នែកគ្រប់គ្រងផ្លូវចិត្តដល់សាក្សីនិងជនរងគ្រោះនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហម បាទអរគុណលោកស្រីអង្គជំរះគ្រាន់តែសួរបច្ចៈលោកស្រីដើម្បីជម្រាបជូនភាគីនិងសាធារណជនបានជ្រាបថានៅក្នុងម្លងពេលនៃការស្ដាប់ត្រីថ្លៃរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនានេះគឺរបស់ដើមដងរដ្ឋនីមួយចំនួននេះអង្គជំរះរៀបចំឲ្យមានការអង្គុយអមនៅក្បែរដើមដងរដ្ឋនីដើម្បីសម្រុកជួយសម្រួលផ្នែកខាងអារម្មណ៍របស់គាត់ ដើម្បីឲ្យគាត់មានជំហររឹងមាំនៅក្នុងការថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនារបស់គាត់ ហើយអរគុណចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋនីក្នុងនាមលោកស្រីជាដើមម្ដងរដ្ឋនីក្នុងសកម្មភាពនេះ អង្គជំនុំជម្រះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅលោកស្រីថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុក្ខសោកវេទនានិងស្ថានភាពផ្ទះធនកម្មដែលកើតមានចំពោះលោកស្រីដែលជាអាតខាងផ្លូវចិត្តផ្លូវកាយនិងសម្ភារៈ ដែលជាផ្ទះធនកម្មផ្ទាល់ខ្លួនដែលជាបច្ច័យផ្ទាល់អំពីបទឧក្រិដ្ឋដែលកើតមានឡើងពិតប្រាកដរហូតដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះដែលនាំឲ្យលោកស្រីតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋនីក្នុងរឿងនេះដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទឧក្រិដ្ឋដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់លើជនជាប់ចោទចំនួន 2 រូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនដែលបានប៉ះពាល់ដោយផ្ទាល់ចំពោះលោកស្រីក្នុងអំឡុងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ គឺចាប់ពីថ្ងៃទី 7 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ថ្ងៃទី 6 ខែមករាឆ្នាំ 1979 សូមអញ្ជើញលោកស្រីតាក់សាន់បាទកុមារសិនលោកស្រីកុមារសិនសូមអញ្ជើញលោកស្រីមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋនី Merci, Monsieur le Président. J'ai l'honneur de commencer cette
cette série de dépositions et je laisserai ensuite successivement la parole à mes confrères durant ces trois jours. Nous avons plutôt décidé de poser des questions aux parties civiles pour les aider à formuler des réponses sur les préjudices et les souffrances qu'ils ou elles ont vécues durant la période du Cambodge démocratique. Donc je vais commencer avec Mme Thaksan et puis mon confrère Lord Chumti continuera dans l'après-midi. Madame la partie civile, bonjour. C'est exact, en fait. Nous avons fait le choix de poser des questions, les réponses de la partie civile constituant sa déclaration sur les souffrances et les préjudices. Groupe de la République de l'Ontario, nous avons fait le choix de vous dire que nous avons fait le choix de vous dire. Je pense que cela s'appliquera à toutes les parties civiles. Je vous remercie, Monsieur le Président. Bonjour, Madame la partie civile. La première question que je vais vous poser, c'est de savoir où vous êtes né et ensuite nous pourrons dérouler votre parcours entre 75 et 79 et vous aider à exprimer les souffrances et les préjudices que vous avez vécus durant cette période. Mais pour bien comprendre l'enchaînement des événements, je voulais savoir où vous étiez né, dans quel district. Est-ce que vous pouvez nous dire à quel moment vous êtes parti du Kampuchea Krom? Donc, pour être bien clair, est-ce que vous êtes toujours resté au même endroit? Avez-vous toujours habité à l'endroit de votre naissance ou avez-vous déménagé entre votre naissance et le moment où vous êtes arrivé au Kampuchea Krom? Je vous remercie. Vous souvenez-vous à quel moment vous avez fui? Et où étiez-vous avant de fuir vers le Kampuchea Krom?
nhóm nấu phum cồn pel, tập ăn chu cồn pel. Je vous remercie. Vous indiquez avoir fui avec vos enfants vers le Kampuchea Krom. Avez-vous laissé derrière vous une maison, un terrain? Est-ce que vous pouvez un petit peu expliquer à la cour les biens matériels que vous avez dû laisser derrière vous quand vous êtes parti au Kampuchea Krom? Je vous remercie. Vous indiquez être parti avec vos enfants. Est-ce que vous pouvez indiquer à la cour avec qui exactement vous êtes parti au Kampuchea Krom? Quels étaient les membres de votre famille qui vous ont accompagné dans ce voyage? Tàu mặt đai, tàu côn, tàu đây, tàu Âu. Nó làm cái chỗ tàu nâng. Pourquoi avez-vous fui? Hai tàu vấy ban chìa lục sợi phía khuôn từ Campuchia Krom. Nhưng khlai. Bạn nhưng chơi hạ phía khuôn tranh tàu nâng, nhưng khlai. Nam khiêm tàu lơ tàu lơ tàu che khai che rót tàu tam kê tam ai chăng tàu. Je vous remercie. Vous avez indiqué un petit peu plus tôt que vous aviez passé environ 7 ou 8 mois au Kampuchea Krom. Est-ce que vous pouvez nous expliquer dans quelles circonstances vous êtes revenu au Cambodge? Pouvez-vous nous donner plus d'informations sur le programme d'échange dont vous avez parlé? Comment concrètement cela s'est-il passé? Tàu ôi tàu chống che tàu đâu đang kịch thả mạnh che tàu kềng anh chẳng tàu. Saviez-vous où vous alliez arriver en arrivant au Cambodge? Pensiez-vous à l'époque que vous alliez rentrer à votre village natal? Est-ce que vous pouvez nous dire avec quel membre de votre famille vous avez fait ce voyage retour du Kampuchea Krom vers le Cambodge? Tiếc cháu nó đang nẹt na khát thế dân mình sau qua cái này đấy bên tầm bự lâu cầm chia lơ tầng a lâu cháu nhom ai qua bàn mà tiếc rọt rồi
Et les membres de votre famille avec lesquels vous avez fait le voyage, quels étaient-ils? Êtes-vous parti du Kampuchea Krom avec des biens, des vaches, de la nourriture, des vêtements? Est-ce que vous pouvez donner un petit peu plus de précision? Je vous remercie. Pouvez-vous expliquer à la cour ce qui s'est passé à partir du moment où vous êtes arrivé au Cambodge? Merci, Madame la partie civile. Nous allons justement essayer de parler de ces souffrances que vous avez vécues une fois arrivé au Cambodge. Pouvez-vous nous dire où vous êtes arrivé au Cambodge? Dans quel district, dans quelle commune? Merci. Je vais tout d'abord vous poser une question par rapport aux effets personnels que vous avez amenés. Est-ce que vous avez été dans la possibilité de conserver ce que vous aviez amené du Kampuchea Krom ou non? Pouvez-vous expliquer à la cour ce qui s'est passé après avec les membres de votre famille? Avez-vous été autorisé à rester ensemble avec votre mari et avec vos enfants? Aviez-vous la possibilité de voir vos enfants ou non? Et pouvez-vous nous expliquer un petit peu comment ça se passait? À quelle fréquence pouviez-vous voir vos enfants? Avez-vous souffert à l'époque de ne pas voir suffisamment vos enfants? Est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu comment vous viviez la chose à l'époque?
Je vous remercie. Vous avez indiqué tout à l'heure être arrivé à Tramcock avec vos deux enfants. Est-ce que vous avez eu d'autres enfants pendant que vous étiez à Tramcock? Je vous remercie. Pouvez-vous nous dire un petit peu plus sur la disparition de votre mari? Dans quelles circonstances a-t-il disparu? Et est-il le seul membre de votre famille qui a disparu? Vous avez évoqué deux enfants à l'époque. Est-ce que ces deux enfants ont survécu au régime? Avez-vous perdu d'autres proches pendant cette période? Je vous remercie. Nous allons maintenant évoquer les éventuelles souffrances que vous avez subies lorsque vous travaillez à Tramcock. Donc je voulais que vous nous racontiez où vous aviez été affecté quand vous êtes arrivé à Tramcock et quel type de travail vous avez effectué. Quel a été le travail le plus difficile que vous ayez eu à accomplir? Aviez-vous la faculté de vous reposer quand vous étiez fatigué? Et pourquoi n'osiez-vous pas vous reposer?
Vous est-il arrivé pendant cette période à Tramcock de travailler également la nuit après le repas du soir? Merci, vous avez indiqué tout à l'heure avoir été enceinte pendant que vous étiez à Tramcock. Est-ce que vous avez dû travailler pendant que vous étiez enceinte? Je vous remercie. Avec le recul, qu'est-ce qui a été le plus dur pour vous dans tout ce travail que vous avez effectué pendant ces quelques années passées à Tramcock? Je vous remercie. Avez-vous souffert de la faim pendant que vous étiez à Tramcock? Est-ce que cette bouillie était suffisante pour vous nourrir suffisamment? Pour être claire, Madame la partie civile, est-ce que vous avez eu faim pendant ces années? De quoi aviez-vous peur? Est-ce que vous avez toujours eu la même ration alimentaire ou est-ce que cette ration a changé au fil des mois ou des années passées à Tramcock? Vous avez indiqué tout à l'heure que vous gardiez un petit peu de soupe pour vos enfants. Est-ce que...
Thank you, Mr. President. Good afternoon, I've been listening for a while now to the question. Je suis assez choquée par l'objection de mon confrère. Dans la demi-heure qui vient de s'écouler, cette partie civile nous a indiqué avoir perdu sa maison, avoir été déracinée, avoir perdu son mari, avoir vu ses enfants mourir de faim, avoir elle-même été affamée, avoir vécu des conditions de travail absolument inhumaines. Est-ce que ça, ce n'est pas la souffrance des parties civiles? Nous sommes avec des parties civiles qui sont illettrées, qui sont impressionnées d'être dans ce tribunal, avec qui il est beaucoup plus facile d'interagir en posant des questions. Encore une fois, quelle est la partie de ce témoignage qui n'est pas directement reliée aux souffrances vécues par cette partie civile pendant le Kampuchea démocratique? Je suis, mais je le dis franchement, choquée par l'objection de notre confrère, parce que là, véritablement, qu'on m'explique alors ce qu'est un préjudice et ce qu'est une souffrance, si ce n'est pas précisément ce que vient de nous raconter Madame Taksan.
ដល់អញ្ញាភិគលប្រាក់ជន្តទៅចក្រមលោកដេវិនដើម្បីសម្រេចលើសេចក្តីជំទាស់របស់មេធាវីការពីក្តីអំពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការតាំងសំណួររបស់មេធាវីនៅមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រនិចចំពោះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះសូមអញ្ជើញ The first is a remark on language in the context of a civil party that talks about suffering. This kind of language is of questionable taste at best. Now to the substance. It's obviously this civil party has talked about suffering. Now it is obviously, equally obviously difficult to make a clear distinction between testimony on suffering and testimony on faith. For the next 2.5 days, we will simply go ahead with the way it was planned and with the method adopted by the co-leaders. When it comes to questioning time for the other parties, we will be open to reasoned submissions. And on the basis of these next 2 or 2.5 days, the chamber will, if necessary, review the approach to this kind of evidence. So for the time being, we are going ahead as planned and as scheduled. And defense is requested not to interrupt until they are given the floor. Not to interrupt on the basis that you don't like the process as it is at the moment, until you are given the floor. J'en avais presque terminé avant que notre confrère nous interrompe. Il faudra peut-être qu'un jour il explique en quoi les objections qu'il formule sont dans l'intérêt de son client. J'avoue être de plus en plus perplexe face aux commentaires de notre confrère vis-à-vis des parties civiles. Il a dépassé depuis fort longtemps les limites de l'élégance dans cette salle d'audience. Et je trouve que sa dernière objection est vraiment la goutte d'eau qui fait déborder le vase. J'en termine, Madame la partie civile, pour que vous puissiez avoir une chance d'exprimer vos souffrances après la période du Kampuchea démocratique. Que s'est-il passé après l'arrivée des Vietnamiens? Où êtes-vous parti? ខ្មែរក្រហមនោះដល់រួចខ្ញុំតាមទៅថាខ្ញុំកូនង៉ែត៣កូនង៉ែតហើយអីកាលនោះដល់រួចខ្ញុំទៅថាបានកបានអីហូបអញ្ចឹងទៅដល់ទៅឆ្ងាយទៅឆ្ងាយទៅគេដេញឲ្យខ្ញុំថយមកក្រោយវិញមកខ្ញុំក៏មករមឯអោខ្ញុំទៅ Êtes-vous retourné finalement dans votre village natal? Avez-vous pu retrouver la maison dans laquelle vous habitiez avant la période du Kampuchea démocratique? Vous nous avez indiqué tout à l'heure avoir perdu votre mari pendant la période du Kampuchea démocratique. Vous êtes-vous remarié par la suite et comment avez-vous vécu dans le temps le fait de ne plus avoir votre mari? Oui,
nấu ta mùi côn chân tàu nên nhom chụp gió dây tàu nhom được tập đấy nhom nó ba nó nhom chụp gió Avez-vous souffert du fait de ne pas pouvoir connaître l'endroit où vos proches avaient péri? Et avez-vous une occasion par la suite de leur dire au revoir selon les rituels qui sont les vôtres? Je vous remercie, Madame la partie civile. J'en ai terminé, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. J'aurais 10 à 15 minutes, je crois, de questions de suivi à poser à Madame la partie civile. Lorsqu'elle se sentira mieux, bien entendu, si j'en ai l'autorisation, Monsieur le Président. Merci. Madame la partie civile, mon nom est Vincent Deville. Je vais vous poser quelques questions au nom du bureau des co-procureurs. Et surtout clarifier un certain nombre de choses. Tout à l'heure, vous avez dit, j'ai cru comprendre, en tout cas dans la traduction française, que vous étiez né au camp Chakrom, mais vous aviez aussi parlé d'un village natal qui se trouvait au Cambodge. Est-ce que vous pourriez alors répéter? Où vous êtes né exactement? Est-ce au Vietnam ou au Cambodge? Vietnam ou au Cambodge? Et pourriez-vous nous dire quel était le nom du village et de la commune où vous êtes né? Tại sọc đằng cái hào sọc ấy hắn, nhưng bạn đằng sọc, cái hào sọc ấy. Rửa hào thả tập bèn chú cộng bật chân. Merci. Donc vous êtes parti au Cambodge à Crom et à un certain moment, vous êtes revenu. Vous avez dit dans votre formulaire de déclaration de partie civile D22-3205 que vous aviez enregistré vos noms sur une liste que le gouvernement vietnamien avait constituée pour échanger les Khmer habitants au Vietnam avec des Vietnamiens. Est-ce que c'est bien correct? Dans ce formulaire, il y a une date qui est mentionnée, c'est début 76. Est-ce que c'est cette période qui correspond à la période où vous êtes rentré au Cambodge? Est-ce que vous confirmez que c'est la bonne date? Oui.
D'accord, alors tout d'abord, avant d'arriver au nord, dans le district de Tramkak, vous avez dit être passé par Phnom Denh, après avoir franchi la frontière vietnamo-cambodgienne. Pouvez-vous nous dire combien de temps vous êtes resté à Phnom Denh? Est-ce que c'était quelques jours ou bien c'était plusieurs mois? ពីយប់ដាំបាយដាំអីហូបនៅក្នុងដិននោះហើយក៏ស្អែកឡើងចឹងបានគេយកឡាននឹងទៅដឹកត្របបោះគោពេលអីមកហើយអ្នកខ្ញុំនឹងមកអ្នកទាំងអស់នឹងមក Quand vous avez été emmené, est-ce que c'était uniquement des gens qui revenaient du Vietnam qui étaient dans ces camions ou bien y avait-il également des gens du peuple nouveau qui s'est appelé? Merci. Alors, vous avez dit être arrivé dans le village de Tnao Chum, commune de Kpok Trabek, dans le district de Tramkak. Et vous avez parlé d'une réunion, en tout cas dans votre formulaire, d'une réunion durant laquelle on vous a confisqué donc vos biens personnels. Vous en avez parlé. Dans ce formulaire, vous avez également dit que si vous aviez été menacé, que si l'encart découvrait que quelqu'un avait gardé des biens, il serait considéré comme un ennemi. Est-ce que c'était la première fois qu'on vous menaçait depuis votre retour au Cambodge, quand on a dit que vous seriez considéré comme des ennemis si vous ne remettiez pas tous vos biens? Au moment où vous avez dû remettre tous vos biens, est-ce que vous avez regretté d'être rentré au Cambodge? Après, vous avez été placé dans une unité de coopérative. Qui travaillait avec vous dans cette unité de coopérative? Est-ce que c'était des gens venant du Vietnam, les 17 avril, des gens du peuple de base? Est-ce que les gens étaient mélangés ou non? Vous voulez dire que les gens du peuple de base travaillent avec vous ou bien vous étiez mélangé avec des gens du 17 avril? Est-ce que vous pourriez préciser? Il
Et qui dirigeait votre unité de coopérative? Parce que c'était des gens du peuple de base ou bien des gens comme vous? Vous avez aussi déclaré dans le formulaire de une formation sur que si vous ne terminiez pas votre travail dans les rizières, transplanter des bottes, des plants de riz, et bien vous ne receviez pas de nourriture. Est-ce qu'il est arrivé que vous ne receviez pas de nourriture pour ne pas avoir terminé votre travail? Ou bien est-ce que c'est resté une menace? Vous avez également dit que vous aviez goûté des fertilisants que vous faisiez à base d'excréments pour être sûr qu'ils n'étaient pas trop salés, parce que cela aurait pu faire mourir les plants de riz. Pourquoi est-ce que vous preniez la précaution de goûter ces fertilisants composés d'excréments? Et si les plants de riz mouraient, que se passerait-il? Qu'est-ce qui s'était passé pour vous selon les ordres qui étaient donnés par les Khmers rouges? Madame la partie civile, au dossier figure un document qui porte la référence E3-4-0-9-2. C'est un document qui vient du centre de sécurité de Krang Tachan. Je ne vais pas vous le montrer, mais je vais lire un extrait. Ça se trouve à la deuxième page en Khmer, numéro ERN. Thank you, Mr. President. I understood the instructions of Judge Fence. However, I feel obliged to nevertheless stand up because I think we are taking it another step further, showing the civil party a document and asking for her reaction or her testimony has again nothing to do with her suffering, but is only intended to establish evidence. Again, I feel obliged to object, and allow me very briefly to react to what you said about my expression. I would like to make it very clear that the use of this expression was intended at the civil party lawyer, obviously not at the civil party herself. Perhaps at this point the translation into French was even worse, which is another reason why using this kind of language is something one should consider.
I understand, but I cannot be held responsible for improper translation. I believe it's a standard American expression. I will never use it again, but I want to be very clear at the civil court. Monsieur le Président, est-ce que je peux répondre? Je voudrais dire que l'objection est inappropriée dans la mesure où la partie civile a clairement dit qu'une de ses souffrances est de ne pas avoir pu savoir où les membres de sa famille avaient été emmenés et où ils étaient morts. J'essaie ici simplement de voir si on peut identifier une personne qui s'est retrouvée au centre de sécurité de Krang Thatchan. បាទសម្ដេចជំទាស់អង្គរិះបដិសេធសម្ដេចជំទាស់របស់មេធាវីការពារក្តីលោកកនុនជាសាភិញ្ញាអន្តរជាតិបន្តការតាំងសំណួរឲ្យបានចប់សពគ្រប់ហើយឲ្យដើមនឹងរដ្ឋនេះឆ្លើយតបនឹងសំណួរ Je vais peut-être simplement rappeler les numéros tout d'abord, Monsieur le Président, c'est E3-4092. En Khmer, c'est la page 002-7-1-1-3. En anglais, 00-8-3-4-7-3-9-3. En français, 007-2-1-2-7-4. Alors, dans ce document, Madame la partie civile, émanant du centre de sécurité de Krang Thatchan, on parle d'une personne qui s'appelle Tak Sim, qui, à l'époque, était âgée de 36 ans et qui était mariée à Nget Neu, Nget Nev. Cette personne était née dans le village de Kril, commune de Somme, district de Kiribang, à Takeo. C'est le village où vous habitez maintenant. Est-ce que vous connaissez cette personne, Tak Sim, qui porte le même nom que vous? Tak Sim, nang dai rute, dai men chmua ta kol doj phdai luk srei dai ne. At kwat le khnyom. Très bien. Dernière question, Madame la partie civile. Est-ce que vous connaissez une personne venue du Vietnam du Sud en 1976 et qui se serait installée comme dans la commune de Pok Trabek et qui s'appelle P-E-O-U Ni N-Y? Nên nhóm ớt quà phong, đài lực quà. Merci beaucoup d'avoir répondu à mes questions, Monsieur le Président. Je n'ai plus de questions. Sommes en cours, l'autre est dans la réunion. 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 Just a few, Mr. President.
Good afternoon, Madam Civil Party. I have a few follow-up questions. Would you be able, when you speak about the food situation, to make a distinction between Bàn tay chấm lo chân năng với thùng tập bản năng. Did you also have vegetables, meat, miền bản lai, miền sai, miền đầm lông, miền thái chơ, vậy vậy đại tế. Miền trò bà lai tự cuốn đôi chỉ trọc ở nông ấy miền là ở dân hộp rục nè nâng But would you be able to tell us how ta lục sợi ai chùm rịp chùn ông chùm nông chùm rè bạn tết thật ta than đập hiệp chấm này à ha về đôi bên tai nâu về lủng bông đại lục sài mòn sọc làm cọ hay về còi một tiệt hay nâng rồi hô từ đó tới trung bình chọc này cả đồ lủng rồi bọc mai cả hòm ta lục sài ai đi vào pít than đập hiệp chấm này à ha nông ẩm lòng về đi bàn tế cha rệp rạp đặng ngay bị kí cho cái ai ai hô thì thòm mà đa chân tâu mình trầy sạch dây chân thì thòm đa chân tâu I understand, Madam Civil Party. Lục sĩ đang đang đáp ý khi nhớ lấy sự nỗ lực bọc nhóm cứ tha ta xa tham phép chùm này à ha miền ca cả phép sai là thế ở thì họ tha pi mỗi khai tông mỗi khai pi mỗi năm mỗi năm nó cứ chấm này à ha nó bàn cần là thế bàn phải sao chương môn thế cha du du cái oi hộp bay mà đong chấm này chấm nọ ấy nó chuồn cá cái oi bằng ai mà đong chân tâu Maybe my questions are not very clear. I apologize. But what I'm trying to understand is whether there was an improvement in the situation. At the beginning when you came, maybe there was not enough food. Could you tell us a little bit more about the various periods in time? ពេលមួយទៅពេលមួយពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំហ្នឹងស្ថានភាពហ្នឹងវាមានភាពប្រសើរឡើងទេចំណីអាហារហ្នឹងចាមុនដំបូងយើងហូបជាធម្មតាជាងទៅដល់មកខែក្រោយខែក្រោយទៀតជាងទៅវានៅមកខ្ញុំមកដែលដល់ចូលមកខែមកខែពីខែទៀតទៅគេឲ្យហូបបបជាងទៅបាយទឹកអីហ្នឹង Would it be fair, Madam Civil Party, to say that sometimes the food situation was good, sometimes it was a little less good, sometimes more bad, sometimes good, sometimes bad? Is that an accurate description? Đừng thắt chân anh bộ trò tực trở về miền chân anh khá mình chân anh khá chân tâu người nào chân anh o chân tâu người nào mà tâu chân anh có nâu tự chiêm chân tâu
Do you remember, Madam Civil Party, that whether the people who were responsible for the food gave everybody who was working the same portions of food, the same ration of food? Khiêm mơ tấu đôi chiều bệnh chả mà ở tế ờ bộ mua là than chẳng tấu cái hộp riêng cài tịch tấu hay bộ nhom thay chẳng tấu cổ riêng thay tịch chẳng tấu And how were you able to determine this? How were you able to see with your own eyes that was the situation? I can't jump by the looks like curling to all the nature. Yum ho bay, I'm curling. How were you able to witness that you had less food than other people? Can you explain to me so that I can understand properly how that went? Did somebody get more rice or did somebody get more soup? Can you please tell us some more about this? ច្រើនគោវាច្រើនប្រមាណឯងគេច្រើនលើយើងបន្តិចបន្តួចហ្នឹងហើយគាត់ថាហូបបបហូបអីវិញហ្នឹងទៅជួនកាលហូបມັນឆ្អែតចឹងទៅគោខ្ញុំទឹកភ្នែកចឹងទៅដើរចេញទៅហូបហើយມັນអោយគេឃើញ But how would the people who serve the food or who made the food be able to make a distinction between base people and new people? How did that go in practice? អ្នកដាំបាយឬក៏អ្នកចែកបាយហ្នឹងធ្វើម៉េចក៏ដឹងថាមានអ្នកណាជាអ្នកចាស់អ្នកណាជាអ្នកថ្មីគាត់ស្គាល់យីតុញយីតុញហ្នឹងគាត់ស្គាល់Cắt nẹ đám chlo cho tôi nhung. And what did this Yeton, the cook, do? Chẳng ta dì tôi nhung cắt phơ dân mạch tàu cắt chạy dân mạch tôi nhung. Đu chạy chân tàu. Đu chạy đặt lực tóc chân tàu, đó là máu nằm nè tàu hộp chân tàu. I'll move on to another subject, Madam Civil Party. If I heard your testimony correctly, you said that your husband at one point in time disappeared. Have you been able to see with your own eyes what happened to him? ចាខ្ញុំមិនបានឃើញទេឲ្យកាន់តែគេឲ្យដៃខ្ញុំនឹងអឺនាងខ្ញុំនឹងទៅដឹកស្រូវអញ្ចឹងថាយកទៅដាល់យកមកដាល់បុកចែកគ្នាហូបហើយដាល់រួចទៅស្រាប់ដៃខ្ញុំទៅបាត់អញ្ចឹងទៅបាត់នឹងទៅឯណាមកឯណាអញ្ចឹងទៅមិនដឹងគេយកទៅឯណាបានខ្ញុំនឹកឃើញស្ដាយដៃខ្ញុំនឹងនឹងគេយកទៅចំឡាប់នៅកន្លែងណាI
I know it's difficult, Madam Civil Party, to speak about this, but maybe you would be able to tell us why you say the words taken away. What exactly do you mean? But do you remember actually seeing with your own eyes somebody taking your husband, arresting your husband, and walking away to an unknown destination? And this is my last question, Madam Civil Party, just to be sure you didn't see with your own eyes what in fact happened to your husband, other than that one day he didn't return home. Is that correct? Thank you, Madam Civil Party. Som okun luk srei luk puthek khom osom nu hai. Min som nu tae suot te hai ba tae suot tae jomnai pi phai praman te luk mitavi. Ba min som nu luk puthien pa hai chi aich 15 niti. Okun. Ba ala ni dal pil somra hai om bep pakah somra. ចាប់ពីពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង3ខ្វះ20នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មនាការហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមរលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំទំនៀមសាកសួរអ្នកជំនាញដល់ដើមមកនឹងរដ្ឋប្រតិនីរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលជប់សម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងបុគ្គលិកធីវីអូមកកាន់កន្លែងដែលគាត់ស្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានៅយប់មកអង្គជំរះនេះនៅវេលាម៉ោង 3 នាទីសម្រាប់ចុះ សូមអញ្ជើញក្រោកឈរ